Arestado sa hot pursuit operation Candaraga Municipal Police Station ang sospek sa pangaabuning sarong makantidad na motorsiklo sa Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga, Albay, kang nakalis na Domingo, Nobyembre 12. Sa impormasyon, alas 10 ning aga kang nagtalikod na Martes, Nobyembre 14, naabutan kang kapulisan ang sospek na sarong 19 anyos na lalaki sa Barangay Kaani sa Barangay 28, Victory Village, Legazpi City. Asin naaktuan pang nakatukaw sa kinarnap na motorsiklo. Nagpurbar pa subot na dumulag ang sospek gamit ang hinaabunan na motorsiklo. Alagad na corner man sa nakang otoridad sa Barangay Bunot. Nakita ng tropa, andun siya mismo. Tapos nung naunahan niya ng tingin yung tropa, nakatakbo. So nagkaroon ng habulan hanggang na umabot sila ng Bitano. Doon na siya nahuli. Then dinala rito. At isa pa, yung ninakaw niyang motor, madaling makilala. Dahil iilan-ilan pa lang yung mayroong ganito dito sa atin. Sa ginibong body search sa sospek, na-recover man sa pusyon kaini ang tulong pidasong plastic sa shaylaw ang pigtutubudan na shabu. So very important, pagka mga importanteng bagay, sinesecure tulos. Nganing daiki opportunity ay itong sa tuyong mga kriminal. Kasi pag nahali mong opportunity, day mangyayari ang sarong krimen. Katakod kaini, pigtungkusan man kan hepe ang importansya kang CCTV na naging dalan sa marikas na pagkakadakop kang sospek na pigtutukdo man na nasa likod kan mga raabunan sa banwaan. Tapos mayo pang nakahiling, siyempre medyo difícil. Although mayroong mayroong mga nalip na fingerprints or other evidences na nawalat niya sa scene. Mas madali manggirara ito na nabiswal ta, nahiling ta so itsura kang tao. At may kukumpare ta sa record ta ng dati. Sa presente, nasa kustudiya na Candaraga PNP ang sospek na naatubang sa pagbalgar sa Republic Act 10883 o Anti-Carnapping Act of 2016, asin Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal